Nā, kaupapa tuatahi, kāre anō kia whakamānūtia ake, engari kei te tangatanga haere kē ngā haumī e paihere ana i ngā kiato o te waka o Ngāti Whātua o Ōrākei. Kei te kaha whakahē tētahi o ngā uri o Ngāti Whātua i te waka Māori e hangaia nei hei whakatairanga ake i te ahurea Māori i te wā o te ipu whutupōro o te ao. Hei tāna, ko ētahi noiho e hoe ana i taua waka. Ko te nuinga o te iwi, kua mahue kē ki uta. Kāre anō te waka kia tae ki uta, kua raruraru i ngā kare o te wai. Kāre anō te iwi kia whakaae ki ngā kaupapa nei, kāre anō te iwi kia āta whakarongo atu ki ngā, ki te whānui, ki te whāroa o te kaupapa. I tērā wiki nā te Minita i ngā Take Māori me te iwi o Ngāti Whātua te waka Māori i whakamānutia. Nā Ngārimu Blair, kaiwhakahaere ahurea tuku iho o te iwi, i mahi tahi me te Minita me ngā mana i Te Puni Kōkiri ki te whakarite i te waka Māori. I riro i tana tuakana Renata Blair he tūranga hei whakahaere i te hōtaka whakangahau. Heoi anō, kāore rāua i te kōrero i te rā nei. Kua puhuriri te iwi, ā, me te whakarongo atu ki ngā kōrero i runga i te irirangi, te, te kite atu i ngā, ngā kōrero i te nūpepa. Heoi anō, hei tā te kaiwhakahaere matua i a Ngāti Whātua, kei te hē kē wana kōrero. Ka haere te poari ki te kite i wētahi, e rua pea ngā hui kai te marae o Ōrākei, ka kōrerorero ratou mō te kaupapa nei. Hei tāna anō, ko te kaupapa kē ko te rongo i te mana whenua i te upu whutupōro o te ao. Mēnā ka tū tētahi hui hei manaaki manuhiri ki waenganui i te puku o Tāmaki, e ai ki a rātou, kia kotahi te iwi tika mō tērā mahi, ko rātou. E 900 mano tāra ki te hanga i te waka, he 1.5 miriona tāra ki te whakatau manuwhiri. Ka tīmata te hanga i te waka ki te motu o Te Wero i Tāmaki Makaurau ā te 22 o Mahuru. Anzac Pikia, Te Karere.